В живописном селе Капсхор, что раскинулось под Судаком, стоит старинная мечеть Хаджи Мехмед, чьи стены помнят далекий 1765 год. Эта святыня пережила многое, но самой горькой страницей ее истории стало время после депортации крымско-татарского народа, когда советская власть безжалостно снесла минарет, а саму мечеть превратила в магазин. Bu minareyi birinci sefer bozğanda ta bu Sovet ükümeti, bularnıñ antireligiyoznıy neleri bar edi, politikaları bar edi. O vaqıtte bir kere bu minareyi bozdılar. Bir yerde Sovet ükümetiniñ vaqtında magazin qurdılar. Ondan berli bizim baba-dedelerimiz bu tükânı buradan alıp, minareniñ durğan yerini açıp, minare tiklemek kerek. Bu camiyi doqsanıncı senesi biz aldıq. Ondan berli namazlarımızı, cuma namazlarımızı ondan berli qılamız. Однако отсутствие минарета многие годы не дает покоя местным мусульманам. Ведь об этом после возвращения на родину мечтали их предки. Rametli babam, rametli qartlarımız minare içün laf olanda közlerinden yaş kelir edi. Bu tükânı biz aldıq, tükân bizim. Öte yıl başladıq bunı bozmaya, bozdıq, bozan soñ endi keldi vaqıt minareyi tiklemeye. Община Капсхора полна решимости исполнить эту заветную мечту предков. Опираясь на старые фотографии и устные свидетельства, сделали эскиз минарета по его историческому образцу. Цель не просто построить новый шпиль, а возвести точную копию того, что был разрушен, восстановив тем самым неразрывную связь с прошлым. Onıñ temelini tapıldı, durğan yeri belli. Bu minare, minare şimdiki ya bu yañı şekilde qoyulmaycaq. Eski şekilde tapıldı onıñ eskizleri. Nasıl evelden o bar edi, öyle de qoyulacaq. 24 metro yükseklikte. Onıñ eski şekilde yapmaq içün onda opalovka, şimdi Türkiyeden opalovka kelecek, onı yapqan adamlar bar. Жители села Капсхор обращаются с призывом ко всем неравнодушным мусульманам внести свой вклад в это благое дело. Любая финансовая помощь станет вкладом в возрождение духовного наследия. Proyektler yapıldı, aqça tikarançıq, aqça, aqça taraftan tikarançıq qıtlıq. Sayğılı cemaat, belkim arañızda öyle adamlar var, köyde camiye yardım etmeye qudretleri var. Can qurban, yardım etiñiz.